Yuh know seh mi work out deh fi 30 odd year, yuh know. One company as supervisor, yuh know. Mi and di boss get talk to mi certain way and mi nuh feel awful, so mi lef it. And mi come home and mi seh, "Ooh, mi a plant some cane." Because mi old man used to plant cane, and mi plant cane and cane nuh gwaan wid nothing. So mi seh, "Wi try cow." When mi try cow, cow disease come in and when people nuh want no cow, cow get cheap. And mi seh, "Yuh know, mi a try some plantain." And mi put in 2 acre a plantain and 3 acre a ginger. And dat first mi start wid 3 acre a ginger, yuh whole a over rain, yuh look deh along out a mi yard a ginger, yuh know. Di first year wi ginger come good. Di second year, when mi save di seedling and plant back, disease reach mi, so mi flop. And mi seh, "Yuh know wah mi a do now?" Plantain come up, disease come and gi mi a beating same way. So mi seh mi a try yellow yam. And mi go up inna one hills up deh so. And mi plant some yellow yam and ganja. Deh so mi start from, yuh know, mi bredda. And mi just continue. Yuh understand mi? Mi old people dem gi mi a nice house. Mi wife out a yard deh. Di old man gi mi a nice piece a land up a Cooper's Pen deh. A so a man seh mi, mi have a nice ranch up deh so when mi mek out a farm, yuh know. $1,000, mi know. Dis a year out a yellow yam, yuh know. Mi mek 3 million and something dollar out a yellow yam, yuh know. So, mi grateful a it. And mi nuh work fi a man, and a man can mi work as mi like. A man nuh push mi round. When mi feel like go sleep, mi go sleep. Mi nuh feel like do something, mi nuh do something.